Panyaso Voice Box, Redson Munlo omwe ndi membala wa chipani cha Malawi Congress Party akuti akhala akulankhula ku chipani cha Malawi Congress Party ndi akuluakulu kumeneko kuwauza mfundo zosiyanasiyana zimene anakatha kumangira chipani kulimbitsa chipani kuti chiwine masankho a 2025. Mayiwa ndithu akulankhula kunena kuti akuti mfundo zimenezi sizimamveka, ndipo mfundo imene Redson Munlo akunena apa ndiona kuti anzathu a chipani cha Malawi Congress Party musiye kuchita ndale zomanena kuti Central Region yonse imasapota MCP. Chipani muchikonze kuti chikhale chipani chomveka bwino, chipani champhamvu mzigawo zonse za dziko lino kuyambira kumpoto pakati ku Eastern Region komanso kumwera. Ndiyeti limodzi pano Panyaso Voice Box timve kuti Redson Munlo atambasula bwanji nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Mawa wabwino amalawi kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi pa 22 October 2025. Ndikumva anthu ena kumapita masamba mchezo mu mauza anthu utati ineyo ndasiya ndale ndamba activism bwana. Ine pamene ndinafika pano kuyamba ndale sindingabwererenso kwa activism. Ayi panopo activism ndimayiona kupepuka, koma being munthu onena kuti ineyo ndikuchokera ku background ya activism, that activism element ili mweneyo, chifukwa activism uyo ndi ineyoyo. Ndiye pamene chinthu sichali kuyenda bwinobwino, ine I will always speak. Even a Congress mukafosa ku Congress konko kumagulu kwa konko ndi malankhula ngakhale pamaso ngati zinthu sizili bwino. Ku a Congress chinali chisankho chawo kusamvera maganizo malangizo, chifukwa kumvetsera ndi kuchita ndi malangizo chimakhala chisankho cha munthu. Koma a Congress akhoza kundivomereza ineyo I was very critical ma issues amene anali very crucial. Ndimawuza kuti easy zitileperetsa easy sitingawine, tikuphochola dala kuthengo njira zowinitsa chisankho tikuziona nkumagwetsa dala njira zoti sitingawine chisankho. Even a president akhoza ndichitira umboni. Ndatumizira ma message ambirimbiri, ndatumizira ma audios ambirimbiri okuwafotokozera zinthu. Akakhala chipani ndi sinkhani ambirimbiri, including a secretary general, ndimatumizira ma message, watumizira ma audio easy zofunika kukonza, easy zofunika kukonza, mukapanda kukonza easy zitibwereka. That's the type of a person is. That's the reason why Malawi Congress Party now sindinali popular, because anthu andale mmadana ndi kuzidwa zoona. So I believe in telling the truth, and if my telling the truth is a crime to a politician, ndekuti ineyo I'm not a good politician, because ineyo sindine munthu oyang'anira zinthu zikuonongeka. Congress ni mboni yanga. I was very critical. Ndimauza almost every day. Akuluakulu njira izi zitibwereketsa, njira izi zitibwere anachita kusankha kuti tipezeke Malawi Congress Party ipezeke ni this mess. Koma sikuti anthu sitimanena. Mwa anthu kaya ndi 4 kaya ndi awiri kaya ndi atatu amene amalankhula, Redson Munlo was one of them, and I was very critical. That's me. So ine kulankhula ni malankhula pamene pali choonadi ni mayima. Ndiye ine sindingabwera kwa activism. Kwa activism amene muli kumene kono mwakwana. Ndiponso munthu ukafika 50 kumapita uko mapanga activism echani. Asile ni ana zimenezo makalambanaso. Asile ni ana zimenezo. Ana amene akubwera pa matso abwere amenyerere ufulu apange dziko lawo lodzakwaniritsa masomphenya awo 2063. Inuyo zisiyeni zimenezo musapangire yayi.
So anthu muli busy kumapanga ujeni ai ine siningakhalenso activist zimene zozezo ndazisiya. I graduated from activism to politics. I'm a politician. And munakandifunsa maganizo anga kuti kodi maganizo ako ngotani, mukadaona kunena kuti ineyo I'm even more than just a member of a political party. So you can't even dare and stoop that low. Ndikumagaze kuti ineyo ndikhoza magaze kuti ati mbweretso kunsewu ndikapanga activism ndikapanga mademo. There's a chamber. There's a chamber. Koma that aside, sizingandilepeletse ineyo kulankhula pamene ndikuona kuti sipali bwino. Sizingandilepeletse kulankhula kuyamikira pamene pakuoneka kuti pali bwino, chifukwa ine ndale zanga sizolipsira. Sindambane ni munthu. Ine munthu amene ndinambane naye ndimamuziratu ndimamuuza wise. Ine am a straightforward person. I don't have time to hide about. And ineyo ndili pano ndilibenso ndayo mayenda mozemba ayi mango kamba yona dicho. Munthu amene ali opusa ndi opusa, chitsiru ndi chitsiru, ochenjera ndi ochenjera. Kwa ineyo full stop. Sindisemphanitsa mmene munthu alili. I don't care who the person is. Nimopene mulungu yekha basi. Koma munthu one kuti tonsefe tikaja timapita kapumula kwina kwake. Ine I fear nobody. And that fear, it's not in me. It's not in me. And that software, sili mwaine muyayi. Mulibe business. The word fear doesn't exist in my software. I'm a lion. Very fearless person. And even in the Kamaenda town, simaje kugera muntu, sinaopepo chibadile changa. Anthu ayelekeza ajisakasaka ngati gwape anandikanika. Chifukwa ine I was born a fighter. So anthu mukamakhala musamagaze kuti yayi ana amene amanena kuti ati ineyo ndufunda kuyambiranso activism amangonena. Ndipo nopo tsopano mwandona ndutamanga mwandona ndupanga za activism. Simunachite manyazi pena pake rumo osamabubuluma ndi information. Phuma basi. Zifufu mpaka ngani zakizi. Even intadide bwera kwa activism. Amene munandilowetsa activism ndinu. Olo munandilowetsa ndale ndinu. Za chamba ine ndili zambiri tizopanga. I'm a businessman. I'm a politician. I'm an academician. Ndili pano nimaphunzitsa m'makoleji. So musandione ngati kuti ine basi ndibasowa zochita. Ndekuti mukakhala basi mudziona ngati kuti basi ine kapena kuti ndidzotengera ni migoda ndibenezo ntchito zimenezi. Ndili ndizochita. Tezi ina tuti samangolankhula ofunika mafufudzana kumaonana kuti kodi nzanga yapanga chani. One that silingamakhale pano kumangira mamangira mabillboard. Ndupanga chakuti ayi. Zimene inuyo mapanga nisimazidziwa. Palibe fojo kuti ndimangire billboard zimene ndikupanga. So ine ngati mukundiona kuti ndikulankhula kaya against Malawi Congress Party ndikungokwaza chilungamo. Chifukwa muchilungamo chimene ndikulankhula ine sikuti ndamba kulankhula lero ngakhale chisango chisadachitike ndimalankhula kumagulu ngakhale anthu akuluakulu achipani ndimafikira kumafotokozera. Ine mu office mwaka chipanda ndafika more than 10 times kukafotokozera kuti izi zitipweteka izi zitipweteketsa izi. Mukafunsa administrative secretary akakuzana kuti ndizoona zimene alankhula munthu lodzi. Mu office mwanga anabwera amakhala pa mpando apo kundiuza kuti zimene tuchita zosayenera. That's me. Ena ma advisors a president. Ndati mwina president kutheka une kuti mwina nambala imene ndimatumizira ma message ndima audios. Mwina nambala njola kwika pa president amakhala nambala ambiri mwina amasungitsa wina ndi jola limene tili nda Malawi mwina president ma message samatumizira. Ndimapita kwa ma presidential advisors ndikwafotokozera izi zitipweteketsa. Ndimakumbukira one of his advisors anandiuza yayi zimene zimasadandaula yayi
it is been taken care of. Mutati muone ku Central Region kuno talembetsa ambiri kuposa kumwera. Don't worry, we are taking care of it. But what are the strategies? Haya italembetsa ambiri nazo kura izizi zitipweteketsa izi, because simungadalire anthu amene alembetsa Central Region. Ine ndikunena pano ndino kumwera, mupite kwa Chinsapo mukapeza anthu akumwera, mupeze ku Kontendile mukapeza anthu akumwera, kwa Ngona mukapeza anthu akumwera, mu 36 monsemu, Mkawale monsemu, Mchesi monsemu muli anthu akumwera. Inuyo confidence mukuitenga kuti yoti mungamagaze kuti foja kuti anthu onse amene alembetsa mu Central Region ngani mukuiwala kuti kumwera mumakatenga koma ajeni kumene kuti matenanti ora adalime foja anakwatira zilongo anu kuti maganizidwe awo amaganiza ngati anthu ako mmene muganizirenu. So ndale zizi zomaganiza kunena kuti chipani chino cha pa Central Region poka malomba kuti muchipange expand chipani chifike magazi mwa anthu ivina akumwera, magazi mwa anthu ivina akumpoto, magazi a anthu ivina aku Eastern Region. Mukungoti abola pa Central Region tili ndi molalo zidzakupoteketsani because you are confined to the very same vote of 1,700,000. Ndinafotokozera izi zikuluzitsani. Remember kunena kuti there is element ya UTM. That fact ifeyo panopo tilibe fact imene yachoka. Ndiye ngati UTM inabweretsa 1.4 million kaya 1.1 million 1.1 million sitikhala nayo. We need to find a way yoti tipeze njira yoti tipange repress 1 million imene tachotse UTM. Palibe amene amanimvera, palibe amene amanimvera ni mmodzi yemwe, koma zimene zizi ndinalankhula mwafunsa akuluakulu a Malawi Congress Party including Secretary General ndamuza kamlimbiro osati kamodzi, administrative secretary lake Chipanda ndafotokozera osati kamodzi, a president iwo ndakhandiye kwatumizira ma message ndi ma audio omwe osati kamodzi. Ndunazi ndeya anali ngati azenzanga ndimauza pene paliponse pamene kumana, koma palibe amene ankamvera. Lero lomwina pamene amakhala pansi kuti akoma nkhani iyi mulu ankanena, nkhani iyi mulu ankanena, koma sitinkamvera chifukwa wina ankandida, wina anali nane ma issues amene sanafune kuchotsa. Ndizo ma issues amene wanapita no mpaka constituency kwanga kumwanza kunatuka mavota angati kumeneko omvetsa chisoni. Wina akutuka ndi 33,000, wina akutuka ndi 2,000. Andi 2,000 eyo ine ndifuna ndikuze na Malawi kino kuli konse muno inachokera pa Central Region kunapita magalimoto kumwanza amene anakavotera kumwanza. Mamonitors onse amene anali kumwanza anachokera ku Central Region. Kumwanza sikunakhale ko monitor wa Malawi Congress Party. So kuti ruone pamene pajapo ndiye kuti anthu akumwanza amene anavotera chipani cha Malawi Congress Party ndi 22. Ndiye kuti nkhani ya vote ya president kumwanza tinalemba madzi ajola adawerenga, koma nkhani iyi ndayiunikira osati kamodzi kambilimbiri amaona ngati ndikuchita nsanje kapena ndikuchita jealous ni munthu panopo pamene amakhala pansi kumati muloro ankanena zoona nkhani. Nnafika ngakhale kuli John ena tinatukwanizana kumene chiti kuli John ena mpaka kundibloka kumene ma message nkhani yakaiti yokhayokhayo kuti akuluakulu anthu akumwera tupanga zachiwana ndi vote ya president. Siti kuyika wanthu amene ali ndi value otakhoza kubweretsa vote ya president. Mukupanga frustrate anthu amene ali ndi kuthekera otakhoza kugalauza pa ground ndi kubweretsa vote ya president. Mukamalimbana ndi apimbinyolo ndinawuza nekuti anthu amene mulimbana nawo alibe vote ya president. You be shocked kuti anthu amene mmati mukapita misongano nkumaona ngati ngano anthu amene wadzavotera dadi ndidawuza. That's exactly what has happened kumwera. That's exactly what has happened kumwanza. Muone mavoti migolo imene inachoka kumwanza. Mivoti migolo ya dadi idachoka kumwanza. Chifukwa chani mmakalimbana ndi ana ine ake amene sanala nawo. Chipani chinalibe area, chipani chinalibe branch. Maroka votera president akachokera kuti basi mugeza kuti anthu akabwera
kudzamvera dansi, kudzavina kana oyimba abanda live, ndekuti basi ndi anu. Anthu akabwera kaima pa queue kumakala ndi ati ma 2000 mwati ndi anu. Anthu analibe ndalama, amadziwa kuti kwina kwake kuli chitsima angopereka ndalama zaulere, so amabwira kuti pali munthu amene amakana ndalama. Tinakuwuzani we need kuti tipange ma area, tipange ma branch amene akamakavota ndi amene akavotera chipani. Sana nimvere ndi anthu ena anu mukamati yayi mulo wasiyandale apita kwa iyayi sindingabwererenso kwa activism. Inamwe politician I would mean to be one. Mwina ngati ndingasiye politics ndisiya ndale za chipani, kusiya ndale za chipani ndikhale pandekha, ndipange concentrate ku career yanga. Amwe career person, amwe professional munthu, amwe professional, amwe career diplomat. Ndili pano ndikungodikira malizatsi, ndamalizitsa kale neyo master's degree yanga ya international relations and diplomacy. Ndili ndi master's degree ya business administration, ndili ndi degree yanga ya marketing, ndi mapepala ena oti sindingakwanitse kuti ndidzachola ya fwene CV yanga imakwana mapeji 20 kuti ndilembe CV 20 pages osewo ma certificate okauka. So amwe career person, mwina ngati ndingapeze kuti ndasiya ndale ndekuti ndikufuna ndikakhale pandekha, ndipange concentrate ku career yanga, ndipange build as a career person. Koma noti kuti ineyo ningane kuti atati ayi ndasiya ndale ndiye ndikupita kwa activism. Ayi, amene muli kwa activism inalo uchitsiru. So I don't want to be involved mu zinthu zopoira. Activism yaku Malawi inalo za uchitsiru. That's the reason why activism yakuno mumalephera kukhala issue based, mmakhala busy kupanga na attack ma activist okauka, mmapereka gap ndi nthenya kuti anthu adzikupangani divide mosavuta, because amadziwa kuti you already divided. In Malawi we already have a failed activism. Antambo adangoyerekeza kuti anenemwe kuti munamba kwatu kwana Ntambo amatukwana ndi ma activist anzawo. Chifukwa chani ena aka amadziona ngati anadzigulira poloti kwa activism kuti anthu ena sangapange chifukwa chakuti wo ndiwo ngati wo ndi amene anayambitsa activism. So activism yaku Malawi it's useless. It's the same as kuti we have no activism. We don't have activism in Malawi. Useless. They don't understand the principles of activism. So I cannot be an activist, but I will still speak, still stand for the welfare of this country. Ziko Mungu akakudaritse.